Gesima ne ward na ngorwa. Ward yo ne ward wate historia ngia. Uruire mbole tuwa yetu tokaria rais. Tuwocha kwa busa. Woni gesima igera ire. MC ochole tuororo. Iga gochia sakarata. Iga koganda se akubutura rugetinya. Kiagerekero awotema kumubolinga kiebintu bire kwanyore igabwate interest ya yengao. Amagenderero mtu anakoyora gesima. Gesima mocha nyogende chinyageta ne dismissal chichiro kiagera toro chinera rendo opportunity abantu. Okonyoranga Maria igoteyo. Ayanaro tutage to make sure kiagera the main problem ya gesima sa speak mnango kwa naiga. Uburwaire SM na youth empowerment. Ibi nabyo bintu biri ngorigera gwato muchanda se gesima. Youth empowerment kiota ke manyeti nganke bwende exist. Kosegeta basaye. Ekitake manyeti. Uburwaire mono aba marwaire ya abantu bagotire arthritis, diabetes. Maybe ndabwenda go fight hard amario gatoke as a facility. Empowerment. This is nere igabwate problem sababu tuochi kumusuri, and I think nimbwate interest. Igori ya gesima. Wodi ya gesima. Ngogenda ndo koire kiroko kelia. Ekiagera research na historia yane na wichikoresera abantu obobe bwobugambi borororo ngochi bari kongari bakanji ko bari present inche muna jo ashimerera ninchi ko set chi forum chi youth empowerment ase wodi ya gesima imuyo ngainete abarai baito nga youth empowerment itizona li boda ogenda obatenga ile ngamo bwatemba mente. So transport sector no wota ketokoligere na end of the day ekero gukora ebintu iguguchiwacha end of the term nearly election kwa batenga bono njemba gorere pikipiki kwa bekerega chibeso kwa bakana asinginji ubutaka asinginji ogoiserwa kwanyoranga kwa ngainira abantu kebaje ngaini konyoranga abachora to muntu mobe nekere ibintu byasarekere. So umugambi uri ole gesima tari asobobe no mogaka tosigete lakini gasi yakorreke ya mosinyere aruribaga abasaye bachore umurayi obo ogochikol percent gesima ward okorku Josh Nyandika Mirera ase chama ya Jubilee. Abaiseke nalete gukwanera abana abaiseke gwate banga ekeroko ndo mulongo konyora bangina boka boko monyora mumura. I want to remind you again to observe abana abaiseke they are going ngoji bale gweta bangina. We want to identify them. Ekatu identify ile bachire ase obugambi obara bange sana na barabumba chiko seteliwa their what the empowerment system by doing what we call public participation. Niki muroche muraiwe this region kiba konye una baiseke bantu bateba then mukwagenda ebunge kwarwanire gente yejicha ya konya bantu because you cannot employ all people as a county ya Nyamira. Ekina gigetigara to siko na county jinde na Muranga twatali Rororo twatali Kiambu. It's all about empowerment. Abaiteke and one challenge yekarona nagotebi abana baiseke batigirumaye umwana umwiseke county ya Nyamira yana komu identify na empowerment atakerigosio bono era atigire atete ko byo kwengenjuke tigabe used tazo yakonyara abana baita biseke basomete bia bale misused. So gesima I am coming naende onango saba mongarigania tokolega sinainwe and I want to promise you
mochikorora gesime gokunga Singapore itogote